Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Hoy voy a hablar en español. Creo que esa es la primera vez que voy a hacer un video así en español. Sé que he hecho antes, pero eso fue un vlog. Así que esta vez no es así. Vamos a hablar así, frente a frente. Hoy voy a hablar sobre cómo aprendí el español. Voy a contarles que cómo aprendí el español que he hecho y aún qué estoy haciendo. Si queréis, vamos. <laughs> Pues usar Tandem me ayudó demasiado, que probablemente ya lo sabéis, porque eso he dicho muchas muchas veces, no solo una vez. Y Hice muchos amigos allá, aún estoy hablando con ellos cada día y por eso aún estoy mejorando mi español. Y es una aplicación muy útil y bastante bien, por eso me ha ayudado bastante. Recomiendo esta aplicación así de 100%, la verdad. Conocí muchas personas muy buenas allá. Y gracias a ellos que pude mejorar mi español mucho, porque me ayudaron demasiado. O sea, siempre hablábamos en español y aún estamos hablando en español siempre. Sabi ¿Sabéis que algunas personas no quieren hablar en su idioma materno? Soy una de esas personas. Si preguntáis a mí, yo no quería hablar en turco, pues porque siempre estoy hablando turco con mis amigos, con mi familia. Entonces yo me gustaría hablar en otro idioma. O sea... Me gustaría hablar en inglés y en español que el turco, porque ya siempre estoy hablando. Eso no me ayudará nada. Pero ellos no, no hicieron esto, siempre me hablaban en español y algunos no quieren. Algunos quieren mejorar su inglés, por eso querían hablar conmigo en inglés y eso lo agradezco mucho. Y también quiero hablar sobre traducir. Traducir me ayudó bastante. Siempre estaba haciendo traducción, todo, todo lo que veo. Lo que sea, o sea, puede ser canciones, puede ser series, puede ser películas, puede ser un vídeo que veo en YouTube, puede ser una frase, una oración, lo que sea. Yo siempre estaba haciendo traducción y yo creo que eso me ayudó mucho, mucho, mucho. Traducir las cosas te ayuda mucho porque veas una palabra nueva, una frase nueva, un álbum nuevo, así te ayuda mucho y por eso recomiendo. Si no queréis aburrir mientras aprendes un nuevo idioma, la mejor opción es traducir. Y la otra cosa fue hablar. <laughs> claro que hablar es muy importante. Ahora me podéis decir que si no sabemos nada cómo podemos hablar, pues podéis practicarlo. Con un espejo, con una cámara, lo que sea, podéis practicarlo. Ejemplo, aprendes algo nuevo, o sea, una palabra nueva puede ser o una frase nueva, no sé, lo que sea. Aprendiste... Una cosa nueva, lo puedes practicar a su pronunciación con un espejo. Yo siempre hacía esto y me ayudó mucho con mi pronunciación. Y si aprendes español, la cosa más fácil es la pronunciación. Creo que especialmente para nosotros, porque nuestro idioma también se lee como se escribe y por eso es más fácil para nosotros la pronunciación de español. Que un, una francesa o una americana más fácil para nosotros. Yo cuando he empezado a aprender el español, yo no sabía nada, solo sabía como hola, ¿cómo estás?, ¿qué haces? y eso, ni nada más de esto. Y un amigo mío me quería llamar y me dijo que te quiero llamar, quiero que hablemos un poquito. Yo de, o sea, yo no sé nada, ¿cómo podremos hablar? Después dije que pues tienes el inglés, puedes comunicar con el inglés, pero tampoco ha pasado esto. Él hablaba en español, yo intentaba hablar en inglés con él y así que no pudimos comunicar mucho. Mi primera llamada fue así. Qué vergüenza que tenía, pero pues no hay que tener vergüenza. Pues porque nosotros no nacimos con este idioma. Después lo aprendemos, por eso no hay que tener vergüenza. Especialmente si aprendes un nuevo idioma que, que no se habla en tu país. No se habla en tu país, pero tú lo hables perfectamente eso es genial pero con hablar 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 y ves que te mejoras mucho más cada día yo creo que lo que más importante es, es hablar o sea ya tú necesitas un idioma para hablar vale no para comunicar con la gente de otros países para tal vez para tu trabajo también necesitas hablar o sea ni si no puedes hablar qué vas a hacer con este idioma no? Es muy importante. Lo que yo hacía eran mayormente así cosas y muchas gracias por verme. La verdad, si queréis que haga más vídeos sobre el español, no no, no se olvida decirme esto. Muchas gracias por verme.